back Nagaland, moi yate jai na visit kuribole ase. To ama khan eke visit kuro de. Chalo. Finally, etia Kangching Village under Longleng District na Kangching Baptist Church moi yate pungji na ase. Etu ase Kangching Baptist Atoi Church. Oh. Kangching Baptist Church la monolith na. Acha, etia Ungpang Morung te jaina visit kuribo ekta ase. Duita thaka ekta Kamoni te change kuri dise koise. To, etu ase. Na? Acha. Ungpang. Aro yate toh ki ase hoile toh, hey, pura ena thakibo etu jui chola le na. Acha. Etu aro yate jaina sabo de. Etu log drum ekta ase. Na? Acha. Aro yate para eni view khan toh dikhai dibo de. Sob ke jaina toh sabole toh napare. Hoile bi. Acha, ekta morung toh community change kuri dise koise. Etu opor phale ase etu. Ha, ephale tak ena jaina ase. Bishi camera toh clear nai. O phale bi olop bi dikhi ase. Full toh nadikhi de. Sob bosti bi. Etia moi ghor ekta te visit kurina sabo de. Acha. Sure.